Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Te bái aijja ar uggwá bolla házir ói giyé. Te bái aijjar video mazé onora fúniba de, te bái Iranor uore hámla hámaka óibo bái. Iranor uore hámaka hámla óibo, Israel de Amerikar toiyar mot toiyari zin gorer, ín loi borabor buzá zar bái. Te bái házir foila cúrut añí Gazar uore zin asé, yar bade Iranor zin asé, ín hoile onora buzi fariba Iranor hámla hámaka óibo de. Te onora foila cúrut onora uggwá video di nize mo onora dekiba de, Gazar mazé sobse uñsol ziyán building asé, yíanore Israel hámla gorí satta gorí félaiye, onora gorí. Te bái Israel endilla hámlar zoriya, te Israelor hámla ínor zoriya Palestin manúic ókkol mojbur ói giyói, nizor górot táki no farer, neli ere. Ila rasta rasta táke de manúic ókkol, zin dekór, ín sáf gorí dehá zar. Palestinor manúic ókkolor e hámla ínor zoriya nizor górot táki no farer de yían. Israel endilla gorí hámla ókkol gorer. Te endilla endilla hámla ínor zoriya Palestinor manúic mojbur ói giyói, górot táki no fare. Tará to beca beci tuan gorer, tará beca beci tuan gorer, beca beci dhoóñr dhoóñr kuta ókkol tará to asé bái. Kintu Israel to endilla goijjé de, endilla goijjé de, ar musolman dec ókkole sai táke de endilla gorí. Palestin ókkolor hálot endilla ói giyói. Te bái ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor, añára uggwá ze gura fua dekór, tar boyos óilde 2.5 bosór. Buijjó né bái, ibá mara giyé de, fua uggwá mara giyé de, sirif hána hái no farónor zoriya. 2.5 bosór za fua bái Gazar bútore hána hái no farónor zoriya mara giyé. Onora báfo endilla 2.5 bosór za gura fuain hodún óibo, hodún 2.5 bosór lamat tákibo, ar hodún gura fuain ókkole Gazar mazé duk far. Onora antas gorí sóo, gura fua ibá hána hái no farónor zoriya, 200 foijjonto gura fuain Gazar mazé sirif hánar zoriya mara giyé bái. Te bái hánar zoriya zun mara zadde manúic asé, gura ók, dhoóñr ók, uno hom bari zargói. Kiyólla hoilé Israel hána asé foijjonto gulto no de, foila ín more, riya ín more, aró barer. Foila tuáñr ya wacca diya no lage. Te bái Gazar mazé zin hámlar video bidda sóbi ókkol dekkó, ínot mane 80 zonor uore manúic mara giyé bái. Kintu bái sirif Gazar mazé no, Israel tor bái West Bank or mazé yó bibinno cóore bóle bái 15 zon lóti Filistini manúic ókkolore giraftar goijjé. Hozon? 15 zon hontú West Bank ottún bái. Onora arekkán sóbi só, yían Al Jazeera report, onora sóbi ekkán asé, yían mazé sáf gorí dehá zar bái. Israel or torfóttun Filistini fuain ókkolore, manúic ókkolore giraftar gorer. Ar Israel or ze endilla court or mazé bill pass goijjé de bóle ekkán, endilla Filistini manúic ókkol zinore dórer, ínore zeén mone hoó en, zetún mone hoó fáñci di fare, di félai fare de, endilla gorí ore ekkán kanun toiyari goijjé, en hoiyóre report or mazé ar agolot fai hélla. Te bái Israel or torfóttun zeéndilla mone hoó, endilla gorer Filistini ókkol loi, kintu Filistini ókkol un bade duniyar mazé ar musolman nái manúic bái. Mato ya honikka nái de Filistini manúic ókkol loi, ziyót zeén mone hoó, baáre zeén mone hoó, zendilla mone hoó endilla gorer, ei ze fura duniyar mazé honikka hór cúndor gorí mato ya nái. Zinor zoriya Israel de Amerika to aró zuti giyói Filistini ókkolor uore. Zeén mone hoó, zendilla kanun mone hoó, endilla sáza ókkol der bái, ziyót mazé baáre, baáre endilla gorí zulum gorer bái, bútore hoilla gorí goribo bái, kolpona goríle bái buzi faribo bái. Israel endilla zulum ókkol Filistini ókkolor uore. Ziyót mazé bái beca beci manúic ókkol mara giyé Israel or zulumor zoriya Filistini manúic ókkol zinore dóijje. Te bái onora arekkán sóbi sóiya, ziyán mazé onora zibá dekkó, ibá óilde Israel IDF, itara mari félaiye de Filistинor West Bank or maincé bái. Ar bordac gorí no fari West Bank or manúic ókkol, illa Israel IDF ókkolor uore zulum gorer de, onora hámla gorí di félaiye, hámla gorer de onora muúntu zibá dekkó, de jahannamot foñsí bái, public maincé mari félaiye de, bordac no óiye de zulum. Ar West Bank or mazé Gaza no, Gaza mazé no Hamas asé, West Bank or mazé zun asé óilde public, éçe yó itara zaire zulum ókkol gorer, manúic ókkol giraftar gorer, onora foila report or mazé hoiyé de giraftar gorer, dórer, mare, ziyólot der. Ín ar bordac no óiye re. Eddur mazé itarar uore hámla gorí félaiye, hámla gorónor zoriya jahannamot foñsí. Te bái ekkán sobse dhoóñr hóbor, flotilla ziyán jahaz, flotilla uggwá group zibá zadde asé, hána fina loiyóre, illa 50cán decór manúic 44gán boat loiyóre zadde asé bái, activist ókkol beca beci ere hána fina ókkol loiyóre zadde asé. Ítarare, ere ítarare basaibálla bóli Israel torfóttu hámla goríbo de, yíanor dhoore. Illa Italy de ar Spain or torfóttun endilla ship ókkol di ítarare hámla no gore fán. Yá bade añára hailla hóbor mazé deháiye honat honat hámla goijjé, Tunisia yá hoté Turkir uzu boat inor uore hámla goijjé hoiyé hoiyé. Yá bade añára zibá drone dekkó, Turkir torfóttu bóle drone di félaiye group íbar uore, mane dhaáin zibá zadde asé Gaza mazé íbar uore drone di félaiye de kiyólla hoilé, hone Israel hámla gore na, ar hámla kiyólla gore de hoilla gorí gore, ín saibálla bóli re, illa buijjó na, cek goríbálla bóli re, illa flotilla zibá jahazor group asé, zibá humanitarian group asé, ar zin activist ókkol zadde asé group íbare uore mane ki goríbálla bóli, nozor rakíbálla bóli, honikka kessú disturb gore na, hone gore gore de, ín saibálla bóli Turkir torfóttu drone uore di félaiye, en hoiyé report or mazé hoó. Te bái, onora yá Iranor babote hóbor zin asé, ínor hoiyum bái. Onora report ókkol ziín asé, íin look, íin fúni baade bái, onora nize hoibá de Iranor hamla hámaka goríbo kessú dinor bútore bái. Te bái, onora só report ziín asé, yíanor mazé hoiyé de, Donald Trump or torfóttu approve de félaiye, mani ejazot de félaiye de Netanyahure, keén hoiyé de hoilé, muúntu hamla goríbolla bóli, zibá muúntu hamla asé, íba goríbolla bóli fúrafúri plan toiyari gor. Kibábe hamla gorá foribó, Iranor mazé keéngori gorá foribó, keéngori goillé luksan óibo, ar keéngori goillé luksan no óibo. Buijjó né? Fúrafúri plan toiyari gor, muúntu Iranor uore hamla goríbolla bóli hoiyé Donald Trump or torfóttu Netanyahure ki goijjé de? Plan diyé de, mani plan goríbolla bóli hoiyóre approve diyé de, mani ejazot diyé de. Ele hamla goríbolla bóli hoiyóre. Aró report asé de fúno. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor onora só Iranor babute ódde, Iranor igín hoiyúm de, onora to háilla hoiyé hóboror mazé France, UK, Germany. Tarár torfóttu ar Amerikar sóñi miliyóre zibá ki lagaibá hén. Endilla sanction lagaiyé, beca beci dhoóñr sanction, mani Iranore ettór bollok lagaiyé de, UN sóñi miliyóre ar France, Germany, British, endilla ar dhoóñr dhoóñr Europe dec ókkol miliyóre zibá ki lagaibá hén sanction lagaiyé. Buijjó né, ibá bekar sanction, ibár zoriya honó ekkán solution no aibó hoiyóre bái Iranor torfóttu. Iran hoódde, tuáñra zodi nuclear deal goittó sóo dóile, añárar decót nuclear no banaibálla bóli sóo dóile, hotá no hoibá tuáñra. Añára loi sanction lagaiyóre, añára tuáñra komzur goríbolla bóli kucíc goró, tuáñra añára loi hotá hoiyóre nuclear program zibá asé íba no banai, nuclear no banaibálla bóli hotá hoi faittá. Tuáñra sóodde nuclear no banaibálla no, tuáñra sóodde añára nuclear no banai, missile no banai, ar Iran hoódde yián sobse komzur ói zagói Middle East or mazé yián sóodde tuáñra. Agar tuáñra zodi yián no saitá, ar tuáñra yián no saitá, tuáñra kiyólla hotá no hoiyóre sanction kiyólla lagaitá hoiyóre. Toi bái, en hamla goríbolla bóli Iranor uore bái, sobse dhoóñr bána, sobse dhoóñr Netanyahu torfóttu bána banaiyé de hondilla hoilé, Netanyahu torfóttu hoiyé de, añára hoi fari Irane ziín uranium asé, nuclear uranium asé, íin hoçé añára hoi fari. Nuclear uranium añára hoçé hoi fari, yián mani ki fari no fari? Endilla óile fura duniyai hoibó de, ar Amerikai hoibó de, illa Europe dec ókkol hoibó de, illa uranium hoçé hoi fari de óile direct hamla gor, hamla goríba de uranium ín borbad gorí fela. Uranium ín borbad de fela, kintu Israele uranium hoçé Iranor bilkul hoi no fare. Buijjó né bái, ín óile bána banaiyóre Iranor uore hamla goríbolla bóli kucíc gorí de bái. Hamla goríbolla bóli kucíc gorí de. Foila tin zagar mazé Amerika de Iran, illa Israele miliyóre hamla goijjé. Hamla goríbar agottú Amerika Irane uranium ín lari félaiye, zinor zoriya Israel kamiyab no óiye, Amerika kamiyab no óiye, Iranor uranium borbad dibolla bóli hoiyóre. Buijjó né, nuclear bana de uranium. Yar baade abar bána banaiyóre uranium hoçé añára hoi fari, nuclear bana de uranium ín, en hoiyóre abar bána banaiyóre bái hamla goríbolla bóli furafuri kucíc gorí de. Bilkul Irane uranium hoçé ítara aijjó foijjonto bilkul hoçé hoi no fare, hoçé hoi fare en hoódde óile fura duniyai Israelore support goríbo, Iranor uore hamla goríbolla bóli hoiyóre. Buijjó né bái, ei Israele yíanore support yíanore loibolla bóli uranium hoçé hoi fari en hoiyóre bái Israele Iranor uore hamla goríbolla bóli furafuri kucíc gorí ar sobse dhoóñr bána banaiye, sobse dhoóñr bána óilde yián. Uranium hoçé yián añára hoi fari yián hon mani hamla goríbo de yián bái 80%, 90% foijjonto guarantee bái. Buijjó né, ar 10% asé de kiyólla hoilé asé hamla no goré de yián olla bóli. Ho percent guarantee bái Iranor hamla halot ziín dahá zar report ókkol ziín onora fúnodde asé, iín óilde yar age hamla goríbar agottú endilla hotá ókkol hoiyé de. Toi buijjó né, hamla goríbar agottú hotá ókkol iín hoór mani hamla hámaka gorí fare Iranor uore. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, sobse beci dhoóñr hóbor honnán hoilé onora só satellite sóbi mutabek satellite ottu saiyóre dekké de, onora zibá só hátiyar dekké de bólle THAAD defense system, THAAD defense system ibá loi ki goré de hoilé, ibá óilde Amerika de ar Israel miliyóre duni dece bon goríyore banai de sobse best duniyair mazé. Buijjó né, best or mazé mana zai na, THAAD defense system óilde Iranor missile ore ar drone ókkolore mari félaibolla bóli ore Israelor border elakar mazé tainat gorí di mani ibáre active gorí di. Ziyót asé yiántu lari ainna mikká aijjé mani ibáre active gorí di mani ze hono time mazé ze hono ekkán hótara lage de óile Iranottú hamla ziín goríbo, Israele to hoi fare, Israele zodi hamla goré Iranor uore, Irane yó hámaka Israelor uore hamla goríbo, to goré de óile Israele uñsi fare fán, buijjó né bái, hamla iínoré uñsi fare fán. Israel yó, Amerika de ar Israel duni dece banaiyé de THAAD defense system zibá asé, ibáre onora dekó de sóbir mazé ibáre active gorí di elakar mazé tainat gorí di hoiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Iranor uore foila zibá hamla óiye, 12 din foijjonto zibá dece ar decor uore hamla goijjé, ibár mazé Iranor torfóttu endilla beca beci ki ókkol greftar goijjé asé. Endilla Mosador Israelolla bóli ore thiañ diyóre Israelolla bóli jasusi goré de endilla beca beci ki ókkol asíl, jasus ókkol Iranor mazé asíl. Yar age beca beci jasus ókkol dóijje, kintu dóijje de ento jasus ókkolore sek gorí ore areggúa jasusore Iranor torfóttu fáñci de félaiye hoiyé de fúna giyé bái. Onora report só, report or mazé hoódde Iranor torfóttu aró ekzonore fáñci de félaiye. spy, ze Mossad olla buli, Israel olla buli jasusi goijjé de endilla jongor time or mazé Israel ore modot goijjé de Iran bútore dhoóñr dhoóñr commander ókkol mari félaiye de, dhoóñr dhoóñr endilla hátiyar factory ókkolor mazé oin dórai diye de endilla ze Mossad or jasus ókkol asé, nizore kessú Iranor decótte asé, kessú baár decótte asé, jasusi goródde asé, thiañ lalsilla buli inore gireftar goijjé. Ar Iranottu cek gorí baade ezone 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 fáñci di félai dilla lok fai. Onora yar age beci beci hoiyé de asé, endilla arek zonore diye hoiyé hoiyé. Tobe onora to hoi faro, endilla musibotor time mazé Iranor sáñt honikka no de hoi faro, kintu de de honikka group ókkol zin asé, giya dibo, sáñt dibo, Hizbullah group asé, endilla Malaysia group ókkol Syria mazé ehón nai. Endilla Irakot asé, ine domki ókkol dide asé, hamla goré de nai. Kintu bái, Yemenor hóti gorer bútore direct hamla goré de asé. Kintu bái, Iranor hálot ín dekíle mottor, endilla Yemenor hóti gorer bútore to hámaká domki de. Iran hamla goille, añára hámaká goijjum, hamla goijjum, kintu Yemenor hóti gorer bútore Iranor hamla no goilleyo to hamla gorí Israel. Tobe ene hísabe Iranor hamla gorí bole hálot ín dekíyore Yemenor hóti gorer bútore to beca beci dhoóñr domki diye hoiyé de. Añára Israel ore ki goijjum? Domki añára hámaká ki goijjum, Israel or uore añára abar beca beci tajub, powerful surprise attack añára hamla goijjum. En hoiyóre bái Israel ore Yemenor hóti gorer bútore domki diye hamla goribo buli hoiyóre bái. Tobe hono musolman dec Iranor sáñte tíyaibo fán lage ni, Iranor fúañti bilkul no tíyaibo bái. Bilkul no tíyaibo. Foila to Pakistan tura mura sáñt diye no bái, ehón Pakistan ek fúta to sáñt no dibo bái. Kiyólla hoibar na, Pakistan ot ehón Amerika loi zaiyóre, Amerikar torfóttu endilla Pakistan ore beca beci thiañ lalsi ókkol diye, buzí no bái, hátiyar lalsi ókkol diye Pakistan ore Amerikar mazé. Tobe ehón Amerikar mazé Pakistan or ziba ki asé, army chief ar ziba Prime Minister Shehbaz Sharif asé, tara duní zon ehón Netanyahu, sorry, Amerikar ziba Donald Trump asé, itar fúañti zaiyóre sóbi tobi marer ar beca beci thiañ foicá ókkolor deal ókkol gorer, sign ókkol gorer de asé. Tobe eni sirif gorer de kiyólla hoilé sirif Iran ore zin support gorer tura mura in no goribolla buli. Tobe en ekkán dec ziyán tura mura support goitto de asé, yiánore zodi Amerikar kussát buá gorai feladde óile, buzí no bái, endilla support goribolla Iran ore hono musolman dec muúntu bilkul no aibo. Ar bái, onora báfo na, giyar mazé, Folostinor mazé hoddún manúic mari félaiye de, buzí no bái, yián hono Iran né, in hono Shia koum né, no, in ki Sunni. Tobe hono musolman dec kessú gore né no gore. To Iranor uore hamla goille honikka kessú no goribo, Qataror uore hamla goille honikka kessú gori faijje na, nize Qatar kessú no goribo. Tobe endilla soler de Middle East or mazé. Tobe kintu Irane hoi félaiye, añára juab hámaká dim, yián Iranor adot. Juab hámaká dim. Añára 8 góntar bútore hámaká juab di zaiyum. Añárar uore hono ekkán attack goijjé de óile engori Iran saf gori juab di félaiye bái Israel edde Amerikare. Ze óibo gom gori Israel edde Amerika no, ze óibo gom añár decólla buli ore ek zera uore zodi hótara aggression solaiye de óile, aggression goijjé de óile, hámaká dec yiáne juab faibo engori bái. Ar commander torfóttu bilkul saf gori hoi félaiye. Tobe hamla goille Irane juab no dibo, en no bái. Kintu Irane tura mura support goribo, China, Russia, North Korea torfóttu tura mura, er tura mura to beca beci dilor sáte goille gorit fare China, North Korea, er bútore Russia re biccác zaibar nai, Russia yo gorit fare kintu 50%, kintu bái Pakistan ore yo 50% biccác gori, kintu goille fare, no goille fare, kintu añár dilor mazé añáttu aiyé de bilkul goribo de, yián dilot no lage. Ar musolman dec ókkole to prodhan udda matibo, bilkul no goribo. Bilkul Iranor sáñt no dibo bái. Zara sáñt de musolman dec ókkole Iran dóngco ói zagói bái. Kiyólla musolman dec ókkolor adot endilla de. Musolman dec ókkolore Iranor uore hamla goribar agottú Amerika aibo. Amerikar torfóttu foreign minister aibo, fottí musolman dec ókkolore ekkán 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 ki hoibo, tuáñra endilla hátiyar ókkol dim, endilla in ókkol dim, in ókkol dim, Iranor ikkattú Irane ze hamla goribo, añárar ikka inor ekka usiba. Te iba Israelor hamla goribolla buli tuáñra uore ki goriba, air space ore kuli diba, Israele hamla goribolla buli, hoçé Iranor mazé kuli hamla goribolla buli, illa tuáñra decor uore Israelor fighter jet tin zaite diba, Amerikar fighter jet ore zaite diba, solto diba, ar Iranor missile ókkol zin asé, inore tuáñra mari felaiba. Zin añára hátiyar di tuáñra illa Iranor missile ore mari felaiba. Hone musolman dece, musolman dece Iranor missile ore mari felaibo, Israele zin maribo, in no usibo. Báfo onora. Tobe endilla soler de Middle East or halor mazé ekkán decor uore hamla goille arekkán dece bilkul sáñt no de. Tobe zene buk aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora ekkán jinis yián to buza foribo de Iranor hamla hámaká, hámaká óibo, kintu hono musolman dece sáñt no dibo. Diyan jinis. Iranor uore hámaká hamla óibo, hono musolman dece sáñt no dibo. Buzó né bái? Te endilla yián sobse jinis óilde musolman dece sáñt no dibo diyan bái. Tobe aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel gán subscribe gori support gori zaiba. Te bái ki goriba? Support gori zaiba, beci kome comment ot thoiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.